Rydyn ni'n mynd i dangos i chi sut i sefydlu fi i chi i mi. Y cyfan sydd angen i chi eu chwarae yw smotiau a phêl, neu, fel arall, gallwch defnyddio tweli yn lle smotiau a phar o sanau wedi'u rolio i fyny yn lle pêl. Sefydlu dau smotyn ar bellter o ddiwrth ei gilydd. Gallwch chi chwarae hwn ar eich pen eich hun neu gyda'r aelod o'r teulu. Bwriad y gêm yw pasio'r bêl yn ôl ac ymlaen i'ch partner. Gall hyn fod naillai taflu ac yn dal, yn taro gwrthrych neu'n cicio pêl. Os ydych chi ar eich pen eich hun, gallwch defnyddio wal i basio'r bêl. I wneud y gêm yn fwy heriol, gallwch newid yr offer. Gallwch chi ddechrau gyda phêl fwy ac yna ddefnyddio pêl llai. Gael mwy o syniadau ymwelwch ar Facebook, Twitter neu wefan.